وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال. Ибну Умардан да, Аишадан да, радияллагьу ангьума, айтылып геле, булар экеви де айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей, булар экевню де айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. متفق عليه. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Жабрайыл малайик алайгьиссалам мени яныма геле туруп, васият эте туруп, оьре хоншунга яхшы бол, оьре хоншунга яхшы бол деп айта туруп токътамады. Гьатта мен ойлашдым дей, я, шу хоншуланы варис пай алагъан адамланы арасына къошуп къоя тура да деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьатта шунча шолай ойлашдым мен, Жабрайыл малайик васият этегенге гёре деп айтып. Варис пайгъа гийирте деген затдыр, ювукъ адамланы арасына гийирте. Гьатта шону арасына гийиртемикен деп ойлашдым дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шонча да кёп Жабрайыл малайик гелип айтып тургъан Пайхаммаргъа, оьре хоншуларынга яхшы бол, оьре хоншуларынга яхшы бол деп.